Onorár hañsé uggúa bicí zoruri bídiyo loiyóre házir ówa giyé, zibá onollá bóli fottí thaimor mazé one insánor buraittún, jinnator buraittún, bura nozorottún, jaduttún, iínottún basibálla bóli bála siriccá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sommanito muhtarom hazarat ókkol, Allah Rabbul Alaminor bentaha cúkur. Onorár hañsé uggúa bicí zoruri bídiyo loiyóre házir ówa giyé, zibá onollá bóli fottí thaimor mazé one insánor buraittún, jinnator buraittún, bura nozorottún, jaduttún, iínottún basibálla bóli bála siriccá. Ibár sombonde Hozorot Kaab bin Ahbar rodiyallahu taala anhu formadde, zodi aññí e dua ibá zodi nofoittám bóli añáre Yuhúdi ókkolé jadu goríyoré jadur zure añáre gadá banai felito. Ar uggúa riwayotor modé asé dé, nauzubillah, añáre Yuhúdi ókkolé kuñtta banai felaito. Dua híba óilde, أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ. Ibá zodi one foijjé dé óile, incáallahu taala, bura nozorottún, jaduttún, hár kisímma buraittún one héfazot táki.